Амар сайн, хүндэтэ манай харагшад, агаарай долгиндо Буряад ТВ-дэ «Нүхэд дундаа» гэһэн дамжуулгамнай танай анхаралда. Мүнөө энэ дамжуулгада бидэ Буряад Улас соогоо Орос уласта мэдээжэ хүн ябаһан ехэ гарай эмшэн Галан Дамбиевич Гунзыновта зорюулагданабди. Галан Дамбиевичнай хадаа Орос уласай, Буряад уласай габьяата эмшэн байһан, табадахи, зургаадахи созывай Арадай Хуралай һунгамал ябаһан, арад зондоо ехэ туһа хүргэһэн хүн гээшэ. Мүнөө энэ дамжуулгада хабаадаха зон хадаа түрэһэн эгэшэнь Ханда Дамбиевна ерэнхэй байна. Тиигээд сугтаа хүдэлжэ, һуража, 6 жэл соо нэгэ хамтын байрада, нэгэ булан соо байһан Михаил Бадмаевич Дагбаев, энэ уушханай ханяада эмнэлгэй ахалагша эмшэн. Тиихэдэ Баатар Аюржанаевич, Семашкын нэрэмжэтэ Буряад уласай эмнэлгэй һудаһа зүрхэнэй таһагайдаагша. Тиихэдэ Сергей Михайлович, энэ баһал тэрэ Семашкын эмнэлгэй хирургиин таһагайдаагша. Эдэ зомнай хуу хадаа Галан Дамбиевичтэ хуу хабаатай зон гээшэ, түрэл гаралай, сугтаа ажал хэжэ ябаһан зон. Тиигээд лэ хөөрэлдэжэ эхилэел даа. Эхилэел даа. Үдэрэй амар мэндэ, бултанда һайниие хүргэнэб. Галан Дамбиевичтэй бидэ 1973 ондо Шэтын мединститудта танилсаабди. Сентябриин 1-һээ һуража эхилхэдээ первый курста би дүрбэдэхи группа, Галан Дамбиевичнай 20-дохи группа байһан. Группа соогоо Галан Дамбиевичнай самый залуу байһан, 16-тайхан хүбүүн байгаа группа соонь. Хажуудахи однокурсникүүдшни зариманиинь 9, 10 наһа аха эгэшэ байһан. Писаревская гэжэ староста группы 27-той байһан. Хуу медучилище дүүрэнхэй, ажал хэжэ байһан хүнүүд ерэнхэй. Тиигээд Бартоев Пётр Васильевичмнай сержант ерэнхэй, нүгөө Баславяк, Раздобреев Иван гэдэг хуу старшинанууд ерэһэн байгаа. Морфлотто 3 жэл служидэг байгаа ш тэрэ үедэ. Тиигээд тиимэ ехэ аха хүнүүд соо Галамнай эгээл нэгэ залуу байгаа. Залуушье байхадаа ехэ һонор байһан, хурса ухаатай. Хүнтэй хөөрэлдэхэдэ аргагүй бэрхэ, ухаатай, дипломат гэхэ. Тиигээд лэ хуу сугтаа нэгэ нүхэшэһэн хүбүүдынь лэ 10 гаран аха хүбүүдүүд лэ, старшина, сержант хүбүүд лэ хуу сугтаа друзьянууд болонхой. Перерыв болодог юм бэ студенческий, нэгэ обедтэ гүйлдэжэ ерээ, комната соогоо тэрэ лапшагаа эдихэбди, сайгаа уухабди даа. Хуу ороод хасалдаад, Галанда ехэ дуратайнууд байһан. Особенно ород хүбүүдүүд, наһатай хүбүүдүүд. Тиигээд бидэ нэгэ комната соо байхадаа, Бадма Батуевич, манай Эсэнгын хүбүүн, мүнөө хирург, ветеран, травматолог, Сергей Николаевич Бадмаев, мүнөө дүрбэдэхи больницада удаан главный врачаар, начмедээр хүдэлһэн, мүнөө терапевтээр хүдэлжэ байна. Тиигээд Юрий Нимаевич Доржиев, мүнөө Хоридо хүдэлжэ байна, врач-рентгенолог. Тиигээд би гээд лэ бидэ сугтаа нэгэ комната соо, заримдаа нэгэ юугээ, общак гэжэ мүнгөө суглуулаад лэ, хуу сайгаа шанахабди даа. Перерывтэ гүйлдэжэ ерээд, обеденный перерывтэ сайгаа уугаад, үдэшэ үглөөгүүр лэ уборка хэхэбди. Тиигээд хуу обязанность манда хуу нэгэ олдоор хэлэхэдэ распределённо байһан. Галамнай тиигээд хажуугаарнь һуража байгаад, спортоор заниматься, боксоор. Владимир Константинович Горбунов ехэ дуратай байһан тэрэ. Галамнай хуу дуратай байһан. Өөрөө ухаатайхан, өөрөө хүндэ дуратай байһан. Хүниие хүндэлхэ, хүниие һайн хэлэхэ, хүниие нэгэ һайнаар хэлэхэдэ, ухаатай хүн һайнаар хэлэнэ юм. Тиигээд хүншье мэдэнгүйгөөр хуу нэгэ нүхэд болодог. Арай иигээд лэ Галамнай аура, энерги гэхэдэ ехэ байһан даа. Тиигээд тиимэ залуухан хүбүүн лэ, 17-той, первый курсник, мединститудта һураха гээшэмнай хүндэ юм ааб даа. Первый ошоод лэ һургуулиин һүүлээр тэрэ үхэһэн хүнэй бэе гээд бариха, бэе бариха, задалхаш даа. Морго юумээр ябаха. Тэрэнгүйгөөр анатоми гаргажа шадахагүй юм шуу даа. Тиигээд нэгэ анатоми гээшэ изучалхада ямар ехэ латин хэлэн дээрэ, грек хэлэн дээрэ тэрэниие хуу сээжэ мэдэхэ хэрэгтэй юм байна. Сээжэ мэдэхэ гээшэмнай ухаанай хажууда үшөө нэгэ һайн бүксэтэй байха надо хуу. Һуури һайтай. Һуури һайтай нэгэ, тэрэнээ сээжэ мэдэхэ. Сээжэ мэдээд лэ хуу, нэгэл сээжэ мэдээ хуу, тэрэнээ хуу нэгэ һанагдадаг юм даа. Би Галан Дамбиевичтай 1989 ондо танилсааб. Шэнээнш Цыбиков, манай мэдээжэ, суута, габьяата эмшэн танилсуулаа. Тэрэ сагта Галан Дабиевич Ешининовичтай хамта хүдэлөө. Галан Дабиевич залуу байгаа, это хүрэгшэ байгаа. Тиигээд Ешининович өөрынгөө дурые Галан Дабиевичтэ дамжуулаа. Би тэрэ сагта совхоз директор хүдэлөөб, би хүдөө ажахын үйлэдбэридэ 25 жэл турсаа хүдэлөөб. Тиигээд олон, 600 гаран ажалшад тэрэ сагта совхоздо хүдэлөө. И тиигээд би совхозой ажалшадта заримдаа Галан Дабиевичтэ эльгээгээб, но операци хээ, тиигээд туһалаа. Вот, Галан Дабиевич аягүй, но, бэрхэ хирург байгаа. Вот, нэгэтэ би хоёр ажалшадые Галан Дабиевичтэ эльгээгээб, а тэндэ хүлхэнһөө шулуун абаха хэрэгтэй байгаа. Тиигээд нэгэ, тэрэ сагта манай Буряад Уласай эмнэлгын газарта нэгэ Америкаһаа нэгэ хирург ерээ. Тиигээд хоёр или гурба хара турсаа эндэ хүдэлөө. И тиигээд би хоёрые сразу эльгээгээб, би хоёр операци адли, хүлхэнһөө шулуу гаргаха хэрэгтэй байгаа. Шулуу гаргаха хэрэгтэй байгаа. А нэгэ ажалшадта Галан Дабиевич операци хээ, а нүгөө ажалшадта Американ ерэһэн хирург хээ. А Галан Дабиевич хирург операци хээ, а тэрэ түргөөр ажалда гараа. А когда нүгөө хирург, хари гүрэнһөө ерэһэн хирург, нүгөө ажалшадта операци хээ, тэрэшни хэды олон, удаан үбдөө, аха. Удаан үбдөө. Түргөөр ажалда гараагүй. Вот хоёр хирург, аха. Адли. Гарын ондоо байгаа. Гарын ондоо. Гарын ондоо, операци хуу адли, аха. И тэрэ хоёр, аха, нэгэ наһатай байгаа, аха. Тиимэ үү? Но, тиимэ болжо, вот, Галан Дабиевич ямар шанга хирург байгаа. Я, дээдэ гарай мэргэлтэн байгаа Галан Дабиевич. Но Галан Дабиевичтэ хуу бүхы манай арад зон хуу мэдээ, что тиимэ шанга хирург хүдэлжэ байгаа. 30 мянга гаран операци хээ. Хэды олон хүнүүдэй бэе, ами наһа абараа. Абараа. Тиигээд хүнүүд хуу мэдэхэ, тиигээд мартангүй ябаха Галан Дабиевич. Но Галан Дабиевич 2013 ондо Арадай Хуралай хүнгэмэл болоо. Тэрэ сагта ещё өөрынгөө эмнэлгын газарта хирургаар хүдэлөө, и Арадай Хуралай социальна хорооной, социальна политика хорооной гэшүүн байгаа. 5 жэл турсаа хүдэлөө. Социальна политика тэндэ хорооной соо, тэндэ ещё эрдэм ухаанай шэглэлээр ажал ябуулна, социальна политикаар и тиигээд эмнэлгын шэглэлээр ажал ябуулна. Һүүлдэнь зургаа зарлалта турсаа баһа хүнгэмэлээр болоо 2018 ондо. И Мүнхэ хаандай ба татабариин хорооной түрэлэгшын орлогшоор хүдэлжэ эхилээ. Аягүй эдэбхитэйгээр хүдэлөө. Тиигээд Галан Дабиевич, ну, арад зон соо, хүнгэмэл соо ехэ хүндэтэй хүн байгаа. Тиигээд өөрынгөө хүнгэлтын ещё тойрогто хүнгэгшэдтэ хэды хэн хэрэгтэй юумэ шэдэхэ, хүнгэгшэд Галан Дабиевич ходо гуйлта оруулаа, Галан Дабиевич ходо туһалаа, шэдэхэ, тиигээд аягүй арад зон соо, хүнгэгшэд соо аягүй хүндэтэй баһа хүн байгаа. Вот, Галан Дабиевич тиимэ шанга хүн байгаа. Манай хүнгэмэлээр байгаа. Светлой памяти уважаемого Галан Дабиевича Гунзынова, доктора с большой буквы, хирурга с выдающимися способностями. Более 38 лет Галан Дабиевич — народный врач Республики Бурятия, заслуженный врач Российской Федерации, доктор медицинских наук, проработал в республиканской больнице имени Семашко, ведущей больнице, где стоял у истоков организации именно новых реконструктивных операций, которые так были нужны самым сложным пациентам. И всегда приходил Галан Дабиевич на помощь, то будь сегодня по санитарной авиации, то работая заведующим отделением. Это, конечно, мы все помним и обязательно будем сегодня это продвигать, все те достижения, которые были сделаны. Мы помним, в каких сложных условиях он прошёл защиту докторской диссертации, учился очно в аспирантуре. Всегда Галан Дабиевич вспоминал, как было непросто, но большая жажда науки, изменений привела его к такой большой, я считаю, что работе, защите докторской диссертации. Это очень важно для доктора иметь и клинический опыт, и обязательно всё это претворять в научные исследования. Поэтому Галан Дамбиевич, ну, наверное, редко есть такие хирурги, которые совмещают и наставничество, и умелые руки, и постоянную оперативную активность, и, конечно, научную большую работу. Поэтому он был наставником. И сейчас очень много докторов-хирургов трудится. Все вспоминают Галана Дамбиевича как, ещё раз, искусного хирурга и, конечно, как большого наставника и учителя. И он был преподавателем. Мы все знаем, что вот наш Бурятский государственный университет, медицинский институт как раз формировался в те годы, и преподавание тоже послужило формированию медицинской науки Республики Бурятия. Светлая память всегда будет в сердцах, в делах, и мы гордимся, что были коллегами, соплеменниками Галана Дамбиевича. Энэ эмнэлгэй талаар хөөрэлдэжэ байхада таанад хэлыт даа, Баатар Ержинович. Танда эстафета гэел даа. Но, хэлэхэ юм. Хэды ондо танилсаа гээшэбта Галан Дамбиевичтай? Галан Дамбиевич тухай хэлэхэ болоо һаа, ехэ олон юм, ехэ удаанаар хөөрэхөөр юм даа. Гол тулам. Галан Дамбиевичнай гээд лэ дүрбэн тээшээ тэгшэ гээшэ, мүнөө Михаил Бадмаевич зүб лэ хэлэнэ, арай мэдээ шадаагүй юм байхагүй. Би танилсахадаа 94 ондо интернатурада ерээ юм би. Тэндэ баһа Горбуновто баһа боксдо ябаһан мэдээжэ байгаа. Тиимэ, тиимэ, хүбүүд бии юм. Антон Доржиевич, Галан Дамбиевич мэдээжэ боксёрнууд байһан. Тиигээд баһа тэндэ ябажа, тэндэһээ дуулаһан байгаа. Һүүлдэнь эндэ ерэхэдээ баһал нохи интернатурада, нохи Ешининовичта, республиканска больницада ерээд лэ. Эгээ түрүүн хэлэхэдээ, хэлэхэ һаань, амаргүй ехэ һайн багша байгаа гэхэ байна. Юундэб гэхэдэ, ерэхэдэмни отпускада байгаа. 2 неделя болоод байтарнь одоо һаял. Бидэ август соо эхилдэг һэн даа, интернатура гэжэ. Галан Дамбиевич ерээд, Галан Дамбиевичта Ешининович түрүүшын, ну, операци, ну, юм байна ха юм ба. План гээ юм даа. Операци. Галан Дамбиевич байгаа, би хажуудань хамһалсаха ёһотой ассистент байгаа. Тиигээд оромсоороо танилсаашьегүй хүсэд байгаабди. Тээ хаанахибши, хэмши гэжэ һураад. Тээ тиимэб, тиимэб гэхэдэнь, зай, одоол хэ гэбэ. Тиихэдэнь би баһа залда гээшэ, һая түрүүн зааха бариха байгаа юм шэнги, тиигээд һүүлдэнь яаха юм. Үгы, одоол гээд лэ. Тиихэдэнь арай тэрэ ухаагаа тэрэ ехээр хүдэлгэжэ дахин гээд хэдэг юм даа, яадаг тэрэ ном юумэ, уншаһан юумэ яагаад лэ. Һанаад лэ. Һанахаар һанаад лэ хээд лэ. Тиихэдэ һанаа юм би тэрэ гээд лэ. Мэдээгүй байхадашни түргэн лэ энэ үеэрэнь хэ гэхэдэнь лэ. Тэрэ амаргүй багшын методика, методика гэхэдэ болохо. Онол арга болоно шуу. Тиигээд лэ арай тэрэнээ хээд лэ арай һанаагаа зобохош. Тиигээд түрүүн һанаагаа зобожо эхилнэ ха юм шуу тэрэ үбшэнтэндөө. Тиигээд лэ тиимэ, тиимэ антибиотик юумэ хэхэ юм гү гэхэдэ, өөрөө мэдэ, хээ һаа дээрэ гэжэ һанаа һаа хэ гэбэ. Тиихэдэ юумэ мүнөө нэжэлээд лэ тиимэ стандарт, рекомендаци юумэ гэжэ байгаагүй юм ааб даа. Тэрэл өөрөөл хайшан гээд лэ хээ һаамни дээрэ байхаб гэжэл юутэйл. Тиигэжэ эхилээд лэ интернатурада залуушуул, залуу хирург ерэхэдэ, эгээ түрүүшын операци хэхэдэ аппендицит байдаг ааб даа. Тиигээд аппендицитһээ урид грыжэһээ эхилээд лэ. Тиигээд лэ тэрэл Галан Дамбиевич мүнөө һанахадаа һанадаг би. Тиигээд лэ зүрхэтэйгөөр лэ хэ гээд, хажуудашни өөрөө байна ха юм. Тиигээд мэдэжэ байна. Алдуу юумэ хэхэ болоо һаашни, хажуудашни хамһалсахал байна ха юм. Дүнгээд абаха, аха. Тиибэшье һаа тэрэ гэнтэ эхилшэхэдөө тэрэ юуншни, юун гэдэг бэ даа, тиигээд лэ. Но, тэрэ мобилизоваться болоод лэ. Тиигээд лэ саашаал, тиигээд лэ тэрэ ябажа эхилээ. Бэеэ шанга баряад лэ, аха, вот. Одоо хэзээ һургана һэм бэ, тиигээд гээд. Тиигээд гээд, тиигээд ябаха байха. Интернатура юумэн дүүрэшэхэдэ тиигээд. Тиижэ хэлэхэ һанааб, Галан Дамбиевич. Тиигээд түрүүн һайн багша гэжэ минии лэ тэрэ танилсаһан гээшэ. Тиигээд саашань хэлэхэдэ, амаргүй ехэ хирург. Хүнгэн гартай гэдэг гү даа. Хүнгэн гартай гэхэдэ, энэ мүнөө Михаил Бадмаевич хэлэбэ гү, тэрэмнай скрытый левша гэжэ. Тэрэмнай тэрэ операци хэжэ байхада амаргүй туһатай юм. Гараа һэлгэхэ болоно, аргатай болоно гү? Но хаяа иижэ соло тойрожо, нүгөө тээнь гараад, нэгэ иижэ барижа даа һаа гэхэ байна. А Галдан Дамбиевич нүгөө гартаа шэдэжэ ерээд лэ, нүгөө тайнта туһалаа. Аха. Тиимэ. Хоёр гарын. Аха, хоёр гарын адли тэгшэ. Адли тэгшэ хүдэлнэ, аха. Тиихэдээ тэрэ бүхы юумэндэ нэмэгдэхэдээ тэрэмнай амаргүй ехэ юм байгаа гэжэ һанадаг би. Тиихэдээ операцимнай хүнгөөр үнгэрхэ даа. Операцида мүн лэ гээд лэ аниргүй операци хэжэ байхагүй. Нэгэл юумэн һанагдаад, юумэ хөөрхэ, бариха, тэрэ хүнгөөр үнгэрдэг. Анирхалтайгаар, аха. Ганса тэрэ операци тухай юм бэшэ, элдэбын юумэ хөөрхэ даа, ябаад. Яажа байжа. Тиихэдээ тэрэ ехэ тэрэ операцинда хэхэ тэрэ. Тэрэ микроклимат, хүнэй һанаан бодол нэгэ, тиимэ, тиимэ, сэлмэг байхын тула, аха. Тиижэ тэрэ операцимнай хэды 3-4 час үнгэршөө һаань, тэрэ ойлгоогүй тэрэ. Саашань юун хэхэм бэ гэжэ байжа. Хөөрэлдэжэ байжа. Үргэлжэлүүлээд, аха, тэрээндэ тэрэ тиимэ юм һанагдана. Ажалынь. Тиигээд тэрэ амаргүй һайн памятьтай гээшэм нээрээл тэрэ. Минии һанахада нэгэ тиишэ бодоод. Ямар даа нэгэ һайн үдэр тэрэ 7 ноября юумэ тэрэ урданай советскэ праздник юумэндэ гээд суглардаг барьдаг юм тиигээд. Тиимэ заншал байгаа гээшэ. Тиимэ, тиимэ байгаа. Тиигээд лэ арай. Һайн һанадаг, Мцыри гэжэ бидэ һургуулида, Лермонтов. Лермонтовой Мцыри тэрэ бултын сээжэлдэхэ гэжэ тиимэ һургуулидашье байдаггүй. Тэрэл иигээд лэ бага сага иигээд юугээр. Хэсэг хэсэгээр, аха. Галдан Дамбиевич арай эхинһээнь дууһатарынь. Ничего себе. Хөөрөөһэн. Тиибэл тэрэ ганса тэрэ нагасынгаа абгайнгаа тэрэ юунүүдые бэшэ, тэрэл тиимэ юутэй, ород юундэ амаргүй. Тиигээд лэ тэрэ баһа спорт гээшэмнай амаргүй һайн тамиршан байһан, тиибэл тэрэ таняа мэдээгүй хүн юм байхагүй, тэрэ Лебзяк юумэ, олимпийскэ чемпион юумэ хуу танил. Тиимэ, тиигээд Москвада тэрэ аспирантура, докторантура юумэ хуу тэндэ гараһан гээшэ. Тиигээд даа. Тэрээн тухай олон ехэ хүн хэлэһэн юм ааб даа, тэрэ хүндэ хүшэр сагта. Одоол юугээ бэшэхэдээ тэрэ печатный машинаар лэ тэрэ. Минии һанахада нэгэ печатный машина тоншожо һуугша. Но, тэрэнээ тоншожо. Хоёр-хоёр комната соо. Нэгэ алдашаа тэрэ бүхы тэрэ целый листогоо дахинһаан печаталхаш. Нэгэ үзэгынь алдажа яаха тии. Тии, образованимнай һайн даа, ехээр алдадаггүй. Ород хэлэндээ бэрхэ. Грамотно. Буряад хэлэндээ адлижигды бэрхэ. Тиимэ, тиимэл амаргүйл бэрхэ багшамни гэхэ байнаб, мүнөө һанахадаа тиигээд. Мүн лэ элдэбын юумэндэ гээд лэ бэе бэедээ ябалсажа барижа байхадаа. Тии, хөөрхы юумэ олон юм ааб даа, тиигээд лэ. Ажалай талаһаа хэлэхэ болоо һаа, тэрэл ехэ операцинуудые эндэ гээд тэрэ, жэшээнь, тэрэ панкреатодуоденальная резекция гэжэ амаргүйл тэрэ эндэ шоо хэгдэжэ эхилээд байһан юм. Хэгдэжэ эхилээгүй юумэнүүдые гээд түрүүн эхилшэхэ. Новатор болоно. Тиимэ, тиимэ. Шэнэ юм. Анха түрүүн эхилһэн. Анха түрүүн эхилхэ. Тиигээдшье тэрэ энэ мүнөө энэ трансплантология гэнэ гүбди даа. Тэрээндэ эльгэ бөөрэ хүнэй ондоо хүнһөө абажа табиха. Тэрэмнай мүнөө юм болоод байна гүбди даа. Тиихэ сагта эхилһэн. Тиихэ сагта тиихэ байгаабди гэжэ хэлэжэ байгша һэн, намдашье хэлэгшэ һэн, ябаһаар байтараа зүрхэшье һэлгэдэг эндэ болохо. Тархи гарнай хуу адли байна лэ даа. Москвагай профессор академигуудһаа ондоонууд бэшэл даа. Хэжэл эндээшье ехэ гэжэл. Соло тиижэл хэлэжэ, тиигээд һүүлдэнь энэ хуралай депутат болоод байхадаа тэрэ ажал ябуулха гэжэ баһал. Юундэб гэхэдэ Москвада тэрэ РНЦХ-да һураһан. Энэ академик Готье юумэндэ һураһан. Аха. Тиихэдээ тэрэ хүн зониие таниха байхадаа тиигээд бэлээр хөөрэлдэнэ ха юм. Тиимэ ажал эхилжэ байгаад лэ. Эгээ түрүүшын бөөрэ уже пересадка хэгдээд байхадань Галдан Дамбиевич амиды байгаа тиихэдэ. Аха. Тэрэ Готье ерэжэ. Аха. Үгы, Готьешье бэшэ, но хүбүүдынь. Аха, хүбүүдынь. Тиижэ байтараа лэ тиигээд энэ аюул боложо тиигээд лэ. Тиимэ болоо. Тиимэ. Хара эртэ ябашоол даа, бидэ лэ арай һанаашьегүй байгаабди тиигээд лэ. Шоо олон жэл тиигээд лэ. Мүнөөшье иигээд лэ шоёлдожо, худхажа ябаха тиигээд лэ. Тиимэ үеын үри байна. Тиимэ. Тиимэ даа. Но, тиигээд лэ. Зэ, мүнөө хөөрэлдөөгөө та үргэлжэлүүлээт даа, Сергей Михайлович. Би Галдан Дамбиевичтай 96-да, по-моему, дээдэ һургуулида һуража байхадаа, субординатура гээд практикада ерэхэдээ танилсаһан юм. Тиигээд Галдан Дамбиевич как раз отпускта байгаа, как раз тоже. Гараад, хэн, Жамбал Сыжаевич гээд хирург байгаа. Тиигээд намда хэлэдэг байгаа: дневник бэшээд, фамилия полностью бэшэ гэжэ хэлэдэг байгаа. Тиигээд бэшэхэ, бэшэхэ, Галдан Дамбиевич гээд гараад хэлээ гэнэ. Ну, боли, хахад фамилия ганса бэшэхэ гэжэ. Тиигээд танилсаа һэмнай. Тиигээд һүүлдэнь һургуули дүүргээд, интернатурада ерэхэдээ, эндэ заведующий был Ишинуевич Цыбиков, работал Жамбыл Сагжапович, Нанзатов Батсогтоевич Бальжинимаев гээд хирургууд ба, Бимба Садбоевич, Асан Мич Быков, Галан Намбиевич как раз после аспирантуры ерээд байгаа. Тиигээд хүдэлжэ эхилхэдээ Галан Намбиевичтэй операцида ошоод, 8-9 час хүдэлхэш. Залуушуул тиигээд, бидэшье айдаха айхабди. Ябаха, 8 час байхаш гээд, бэеэ баряад. Но Галан Намбиевич элдэбын юумэ, яахадаа, операци боложо байхада хөөрэхэ, харуулжа үгэхэ, всякие нюансы показывал. Тиигээд һүүлдэнь Галан Намбиевичэй хоёрдохи срок хураалшахаа даа. Тэрэшни намда, как сказать, перепоручил свою эту должность, тиигээд. Но таһагые даажа абаа даа, ха? Хирургиин таһагые, ха? Но, тиигээд 2024-дэ, по-моему, мемориальная доска бүтэхэ юмнайбди, корпуста, тиигээд ажалдаа ерэжэ байхада, харахада обязательно поздороваешься. Мэндэшэлээд һанахаш, тиигээд, Галан Намбиевич, который движение начинал, направление вот это печёночной хирургии, трансплантации. Мы, конечно, стараемся продолжать мини-инвазивной хирургии. В очень большом объёме мы делаем сейчас. Тиигээд, конечно, очень Галан Намбиевичые постоянно һанажа байхаш, постоянно светлый только вспоминается почему-то. Ну, конечно, но человек был светлый. Постоянно Галан Намбиевич улыбался, постоянно манда зорёолжо ябаха. Но, но в тонусе держал. Да, да, постоянно говорил: «Залуу нүхэр, залхуу товарищ», гэжэ хэлэдэг байгаа манда. Да. Тиигээд манда зорёолжо, тиигээд, ну, жабталха, ха. Но, тиимэл даа, тиимэл. Үшөө һонин хөөрэхэ нэгэ, Батыр, значит. Би эхилээб даа. Галамнай юундэ депутат болоод, депутат һунгуулида ороходоо хэлэдэг байгаа. Энэ депутат болоходоо би тэрэ Москваһаа профессорнуудые наашань сэхэ дуудаха аргатай болохоб гэжэ. Тиимэ аргатай, аха, зорилго. Аха, Готье гэжэ трансплантолог ехэ профессортой нүхэдүүд байһан, друзьянууд. Тиигээд тэрэнь наашаа Готье ерэдэг байгаа. Ерээд трансплантация нэхэ почки гэжэ, бөөрэ нэхэ трансплантаци хэхэ, тэрэ тиимэ ехэ ажал хэдэг байгаа. Тиишээ Галан Дамбиевич вот Россиин Федерацида, илангаяа Москвада хүдэлһэн суута мэдээжэ хирургтай хэды дахин танилсаа, тиигээд хамта хүдэлөө тэндэ. Тиигээд вот когда хуралда хүдэлжэ эхилээ, хэды, ну, тэрэшни хороо, хэды шэнэ эмнэлгын технологи тэрэшни эмнэлгын газарта оруулаа. Тиигээд вот эльгэн пересадка ородоор хэхэдээ или бөөрэ пересадка ородоор хэхэдээ, тэрэшни Москва же ошоо, Готье хамта же тэрэ эрдэмэй доктортой же хүдэлөө. Вот тэрэ же Готье тугалаа, Москваһаа эмшэнүүд ерээ, хуу харуулаа, хайшан гээд, и манай Буряад Уласай тэрэ сагта, манай Буряад Уласай толгойшье Цыденов Алексей Самбуевич, Галан Дамбиевич хэлээ, что энэ шэнэ технологи манай эмнэлгын газарта оруулая, хүнүүдтэ туһалха хэрэгтэй, а то манай хүнүүд хэн тиимэ үбшэнтэй ондоо хото ошоо, Москва, Новосибирск, Санкт-Петербург, тиимэ операци хээ. А мүнөө энэ манай эмнэлгын газарта мүнөө тиимэ операци хэнэ. Но и манай элүүр энхэ хамгаалгын яамда, яам баһа туһалаа. И мүнөө вот хүнүүд тиимэ операци уже хэхэ аргатай. Аргатай. Хэжэ байна, хэжэ байна. Галан Дамбиевичнай же ажал ябуулаа, аха. Тиигээд Алексей Самбуевич, конечно, баяр хүргэнэб, энэшни дэмжээ, Галан Дамбиевич уулзаа, угтаа. Тиигээд хөөрэлдөө, сразу ойлгоо, что тиимэ операци эндэ тиимэ хүнүүд бии, Галан Дамбиевич хуу. Но тэрэ ородоо хэлэдэг, Галан Дамбиевич инициатор. Вот Галан Дамбиевичэй хүсөөр энэ мүнөө бэеэ, олон хүнүүд бэеэ энэ гаргална. Би Алексей Самбуевичтай хөөрэлдөөб телефоноор. Хонходооб. Тэрэшни вот, минии толгой дээрэ толгойлшо кабинет. Хонходооб, что тиимэ, Галан Дамбиевич тиимэ мүнөө ажал ябуулна, аха, вот туһалха хэрэгтэй, тэрэниие тантай уулзаха һанаатай, вот уулзагты, пожалуйста. Зэ, зэ, пусть орог, орог, аха. Галан Дамбиевич, ошыш, орыш. Вот эндэ хөөрэлдэхэш, намда сразу эндэ ерэш. И тиигээд хөөрэлдэжэбди, ямар юу тэндэ ямар хөөрэлдөөн болоо. Тиигээд өөрөө хэлэнэ: «Зэ, дэмжэхэб хэлээ». Сразу би Москвада эльгээгээб. Галанмнай тиигээд лэ өөрөө тиимэ трансплантология почек и печени хэхэбди гэжэл ехэ тэрээндэл зорилго табинхай. Зорилго табинхай байгаа. Тиигээд лэ бэрхэ хирург, бидэ нэгэ тулдуун дээрэ Яруунда сугтаа загаһа барижа байтарнай, нэгэ тулдуунай хүбүүн. Загаһанда гашууд. Ну, иигээд амархадаа сугтаа ябадаг байгаабди. Ну, суббота, воскресенье амаралтын үдэрнүүдтэ үгы сугтаа ябахаш даа. Үбһэ үмдэн ерэжэ хамһалсадаг байгаа, хартаабхи. Яруунын гүндэ ошоод. Тиигээд тиижэ байтарнай тулдуунай баһа нүхэдэймни ерээл даа, хүбүүниинь шэтэ хэды абаашанабди. Шэтэ абаашаад, хүбүүн нэгэ 10 гаратайхан хүбүүн гэдэһэниинь үбдөөд лэ, гэнтэ байжа байтараа лэ, пол дээрэ хэбтээд лэ, мухаряад лэ, причинань олдоггүй байгаа, ямар юу, үбшэн олдоггүй байгаа. Тиигээд шэтэ ошоходо, наашаа ерэхэдэ республиканский детский больница. Тиижэ байтараа ехэ приступ болоходонь, Галанмнай как сугтаа байгаабди. Тиигээд юу, Нарһата ошоё, Нарһатын больница ошоод, тайлаад хараад, хэлээ: энэмнай обратное расположение внутренности. Ондоогоорнь зеркально ондоо байдаг. Тиигээд Бат Согтуевич намда хэлээ иигээд. Тиигээд тэрэ хүбүүн наашаа Улаан-Үдэ ерээд, һүүлээр мүнөө ямаршьегүй, ямаршьегүй һайн хүбүүн, олон үхибүүтэй, ажалдаа бэрхэ даа. Мама, папаниинь Галан Дамбиевичта аргагүй болодог. Бурхандаа дилээр. Аха, бурхандаа дилээр һанадаг даа, ходо нэгэ мүргэжэ байдаг бурхандаа дилээр. Тиимэ абаруулһан зон олон ааб даа. Олон ааб даа. Бишье хүлөөшье яагаа, гараашье болоо. Тиигээд ганса гэдэһэндэ бэшэ, грудной клеткэдэ операци хэдэг байгаа һэм даа. Жүлдэдэ. Намда ажалдамни нэгэ залуухан 30 гаратайхан ород хүбүүн ерээ, БСМП-һээ тэрьелээд, худхаар хадхуулаад гэдэһэ руугаа. Тиигээд тэндээ тэрьелээд ерээ, снимок хэхэдэмнай тэрэ диафрагмань соороод, тэрэ бүдүүн гэдэһэниинь хуу юрын оршон, грудной, плевральный полость руу. Зүрхэнэйнь хажууда, уушханайнь хажууда хуу бүдүүн гэдэһэниинь ороод, ущемление болоод, некроз болоод, омертвение болоод байгаа. Тиихэдэнь Галантаяа хоюулан нэгэ торакотоми хээд, резекци хээбди, ну, тэрэ үжэһэн нэгэ бүдүүн гэдэһэниинь хуу абаад, операци хээд, һөөргэнь оруулаад, үглөөдэр докладуулхадань тэрэ профессор Жигаев хэлээ: «Вы что, ребята, делаете?» — гэжэ. «Надо с лапаротомии начинать, почему с грудной клетки начали?» Ну, тэрэ победителей не судят. Хуу тэрэ хүбүүмнай хуу нормально болоод, һайн болоод лэ, аргагүй тоже бурхандаа дилээр лэ һанадаг лэ даа. Мүнөө болотор авиазаводто хүдэлдэг. Тиимэ ушарнууд олон. Хүндэтэ манай харагшад, дамжуулгамнай үргэлжэлһөөр. Мүнөө Орос Уласай габьяата эмшэн, Буряад Уласай арадай эмшэн Галан Дамбиевич Гүнзынов тухай дамжуулга хэжэ байнабди. Мүнөө хадаа түрэлхид гаралхидань ерэнхэй гээшэ, Чингис Цыренович Гуруев бултанда мэдээжэ абгань болоно, аха. Тиихэдэнь, Ханда Дамбиевна, тиихэдэ эгэшэнь тамнай? Би хүршэ. Хүршэ, хүбүү. Буусадань, эжы абын буусада сугтаа хара багаһаа өөдөө болоһон Дамжин Цырендаширов. Зургутапов. Тиихэдэ Галан Дамбиевичай дүү хүбүүн Галсан Дамбиевич, аха. Зэ, мүнөө Чингис Цыренович, абгань, та хэлыт даа. Галан. Зэ. Галан Дамбиевич Гүнзынов манай сэдьхэлдэ, ухаан бодолдо это ехэ һайханаар һанагдадаг дүүмнай намда, минии талаһаа болоходоо. Гээшэб даа, хөөрэхэдөө лэ жаахан хүбүүн лэ, нариихан, сэбэрхэн хүбүүн, али аажам дуутайхан гээд лэ манайда зэргэлээд, гээд нэгэ гэрһээ гээд һөөлжөөд, гээд манай гэртэ ерэдэг байгаа. Нэгэ үетэйшье байдаг байгаа. Это хоюулаа уулзаад лэ, хөөрэлдөөд лэ, Хожорто нуурта ошожо шунгахаш даа. Вот тэрэнэй нуурайнгаа эрьедэ лэ хөөрэлдэхэш. Мүнөө тэрэ сугтаа хүдэлһэн, һураһан иимэ эрдэмтэй эмшэд энэ һуугаад хөөрэлдэжэ байхадань ехэ һонин байна. Бараг хуу гурбан хүн хэлэхэдээ лэ тиимэ ухаан бодолой һайн, память һайтай гэжэ нэрээ, бараг үнэн зүб. Тэрэ юундэ Хожорто нуур гээб гэхэдэ, нэгэтэ би Галанайнгаа тэрэ тиимэ «Дүүдэй баатар» гэжэ, Гасан Намсараевай «Дүүдэй баатар» гэжэ поэма, найраглал. Тэрэниие сээжээр уншажа байхадань, нуурай эрьедэ хэбтээд, Ямар һонин тиимэ һонор память, а? Миин лэ тиихэ халуун наранда элиһэн соо гээд бэеэ эжы байжал яагаад лэ хэбтэхэш даа. Ондоо хүбүүн элдэбын юумэ хөөрэхэ байна. Трактор, машинануудаа элдэбын, элдэбын. Тиигээд тиижэ шүлэг сээжээр унтажа байхадань хараад, тиихэдэ тэрэ һургуулида, өөрынгөө дундаа, юу, эхин һургуули үшөө ороогүй байха үедэнь. Үхибүүн ябахадань. Тиигээд лэ һүүл тээшээ тэрэ Дүүдэй баатар гэхэдэ, тэрэ Улаан-Үдынгөө зүүн талада тэрэ өөрынгөө байшан гэртэй боложо байгаа. Тэндэ ошожо баһа, ехээр юумэ хамһалсаашьегүй һаа, баһа гар дүйтэй, энэ тэрэ юумэ байха. Тиихэдэнь би ошолдоо, би хамһалсахам гэхэдэмни, машинадаа һуулгаад лэ ерэхэм. Тиигээд лэ тэрэ столдо һуугаад хоюулаа, үшөө нэгэ тэрэ боксёр хүбүүн, хэн гэжэ нэрэтэй юм даа, нэгэ үндэр томо. Мүнөө нэрээ һананагүйб. Тэрэ ерээд, баһа хөөрэлдэжэ, халуун сай уужа байхадаа, Дүүдэй баатар гээшые уншал даа гэхэмни, баһал иигээд лэ, орой, иигээд лэ ябаад лэ. 50 гаран жэл болоод байна. Орой хөөрэжэл байхадань. Һонор. Тэрэ би тэрэниие дахин дахин һанажа, тиигээд Галаниие хэлэдэг байгааб юм. Ши нэгэ зоной урда гү, нэгэ энэ Дүүдэй баатараа сээжээр уншаха байгааша даа гэхэдэ, энеэхэ, хүхихэ, хүхихэ. Тиихэдэмни үшөө буряад хэлэмнай нэгэ үшөө юун байгаа. Хабшагдаха. Мүнөө сагта һаань, хэдышье мүнөө 69-тэй байха байгаа. Мүнөө сагта вот иимэ Дүүдэй баатар гээшые сээжээр уншажа байхыень хүн шагнаа һаа, үхибүүд. Үхибүүдшье даа, дунда наһанай, бидэшье орой тиижэ уншажа байхыень хараад гайхаха байха бшуу даа. Вот тэрэниие би онсо тэмдэглэхэ һанааб юм. Тиигээд лэ тэрэ, тиигээд Гарбалта хоёроо хөөрэлдэхэдэ хуу мэдэхэ даа. Эсэгэнь бүхы наһаараа колхоз, совхоздо ажал хэһэн даа. Энэ олон сурба үхибүүдые тэжээхын түлөө, манай жэл колхоз байгаа, 53, 54 он болотор. Һүүлдэнь «Илалта» гэжэ Вознесеновкын һууринда түб, тиимэ газарта баһа колхозой түлөөлэгшын орлогшоор хүдэлдэг байгаа. Тэрэ мэтээр тиигээд һүүлдэ 80-аад онуудта Вознесеновкын тэрэ, юун, юм бэлэй? Первомайский совхозой хоёрдохи отделениедэ тэрэ шэмээшүүдэй дунда ажал хэжэ, управляющий ябадаг байгаа. Абгайхан гэжэ манай эжы тухай. Эжы, хүгшэн эжы. Тэрэ эсэгын эжы. Дамиха гээд манай үеэл аха. Тэрэнэй эжы. Одоо энэ үхибүүдые хуу үргэһэн. Тэрэ баһа өөрөө ехэ торхиануур, хамаг саран хүхы тухай үльгэр, али бүхы юумэ хуу сээжээр баридаг. Тэндэһээ байгаа. Тэндэһээ лэ угтай гэжэл ойлгохоор. Тиигээд үеэл аха Дамиха энэ тэрэ мартаа бүхэндэ ехэ дураа гутааһан. Юундэб гэхэдэ, тэрэ хүн бүхэн ондоо ондоо. Ну да. Би, ну, ажалайнгаа талаар яагаа хүн бшуу даа. Оролдоо баряа хүн. А так хүнэй нэрэ даа, энэ тэрэ юумэ нэрэ сэхэн хэлэхэдэ ехэ һүлэршэг хүн би. Тэрэ талаар. Тиигээд би тэрэ зэмэлүүлдэг байгаа юм. Тиигээд яахаб, тиижэл хүхижэл, өөдөө болоһон лэ гээшэл даа. Та хэлэгты. Хайшан гэжэ хара багаһаа мэдэхэ хадаа, үхибүүн балшар багаһаа та хэлэт даа нэгэ хэды үгэ, а? Тээ, Галан Дамбиевич бидэ хоёр нэгэ хоройн хоёртой бидэ байна гээбди даа. Манай найман үхибүүд, энэ Галан Дамбиевичай долоон үхибүүд, аха дүүнэр хуу. Иигээд лэ ургаһан. Олон үхибүүд. Тээд хуу дүүрэн, аха, да. Ханаа соо саанахана бүри урдахана даа. Нэгэ юун, хадаабаа татаһан тракторай хажуу тээшээ гээд орошоһон, тоже нэгэ 7-8 метр гээд нэгэ юун байгаа юм, һалаа байгаа. Тэрээр уһан ороод байха. Тиихэдэнь тэрэниие бидэ малтажа ехэ болгоод, гүнзэгы болгоод, Беломор-Балтийский канал гээшэ гэжэ наададаг байһан тэрэ. Тиигээд Галанай тэрэ һанаһан юумэ тэрэ Беломор-Балтийский канал энэмнай гээшэ гэжэ Бидэ юу, тэрэ тиижэ һанаха бибди даа. Мэдэхэшьегүй Беломоро-Балтийский канал. Аха, шаанууд юм, Галан, энэ Беломоро-Балтийский канал гэжэ. Гэжэ тиижэ байжа наададаг байһан. Саашаа хойшо һонор, амаргүй һонор байһан нээрээ. Но хүн хуу энээниие хэлэжэ байна, тэмдэглэжэ байна гээб даа. Тиигээд нэгэ юунһээ ерэхэдээ, дээдэ һургуули юумэндэ һураад ерээд, эндэ байхадаа манайда сула ерэхэ. Баабайнда сула ородог байһан, баабайтай олиггүй гоёор хөөрэлдэдэг, манайхиниие ехэ хүндэлдэг байһан. Хүршэнэр гэжэ саашаа хойшо өөдөө болон мэдэхэ, баабаймнай шүлэг бэшэдэг байһан. Баабайн шүлэгүүдые хуу сээжэ мэдэдэг байһан. Тэрэ Гансаран Доржо байна. Тиигээд юун, баабайда һонин юумэнүүдые хөөрэлдэдэг. Би тиигээд үгыш байгаа хүн аабза даа. Галан ерээд ошоо гэжэ хөөрэхэ. Тиимэ, тиимэ һонин юумэ хөөрэнэ гэжэ. Тиигээд гурбадахи курста һуража байхадаа боксоо хаяа, мастертэ кандидат болоһон байгаа. Тиигээд юун бэ гэхэдэм, хирург, тэрэ гурбадахи курс, дүрбэдэхи курсһаа уже тэрэ юугээрээ ябана гээб даа тэрэ. Специализацияраа. Тиигээд гараа гамнахам гэжэ тэрэ боксоо хаяа. Тиигээд мүнөө һанахадамни даа, так-то мастер болохоор байгаа, саашаа ябаа. Амаргүй түргэн байһан, шуран. Тэрэ боксоор хэлэхэдэ технарь байһан гэжэ. Хуу мэдэхэ тэрэниие. Тээ, сайн байна, хүндэтэ харагшад. Мүнөөдэр ехэ сэдьхэлдэ дулаахан уулзалга боложо байна. Сугтаа һураһан нүхэдынь, багаһаа наадаһан нүхэрынь, нүхэр хүршэ хүбүүмнай, манай хүндэтэ абга ахаймнай, Чингис ахаймнай ерэжэ, энэ Галан тухай ехэ һайхан дурсалгануудые хэлэжэ байхадань ехэ уяржа, шагнажа һуунам, баярлажашье. Тиигээд хэлэхээ һананаб би, бидэ ехэ шоно галзууд угай зон гээшэбди. Тиигээд гэр бүлэдөө эжымнай Балма Шадраевна, баабаймнай Дамбинима Гунзынович Гунзынов гэжэ иимэ эхэ эсэгэһээ гараһан долоон үхибүүдэбди. Залуу багашье ябахадаа һанана ха юм шта, айл бүхэнэй үхибүүд хуу адли байгаа юм бэшэ гү даа гэжэ. Мүнөө һанахадаа би ехэ иигэжэ һанадагби. Ехэ буянтай зон байгаа, ерэжэ түрөө гээшэбди даа энэ айлда гэжэ һанадагби. Гараха түрэхэһөөмнай хойшо, мэдээ орохоһоомнай хойшо хоёр тээһэмнай хүгшэн эжымнай гэжэ, баабаймнай эжы. Одоол отор маанда, тиихэ үедэ больница юумэ холо даа. Олон ашанарайнгаал хүйһыень хүгшэн эжымнай бэриеэ түрүүлжэ, хуу хүйһэмнай хүндэһэн. Гэртээ. Тиихэ үедэ тиигээд ганса бэриеэнгээ түрэхэдэ яаха бэшэ, түрэхэ зоной эжынь гү, нүхэрынь гү ерээд дуудахадань хүгшэн эжымнай ошожо, үхибүү абалсагшан. Би томохон болоод нэгэ гурбатай, дүрбэтэйдээ гү хүтэрэлдөөд үшөө ошодог байха хүн би. Тиигээд ши газаа байжа байгалдаад лэ ондоо таһалга юумэ руу маанадые оруулагшан бидэ. Тиигээд хэлэхээ һананаб би, зундаа олон үхибүүд хадамнай гүүртэ дээрэ мал харадаг, холын гүүртэ дээрэ 20-ёод гаран километр холо Маарагта гэжэ газарта зундаа нагаса эжы, нагаса баабай хоёрнай ошожо тэндэ малаа тунхай, колхозой мал тунхай ошоод тэндэ зуһаха. Тиихэдээ нагаса эжымнай борогшо морёо хүллөөд лэ, тэргэдээ һуулгаад лэ мандаа гурба-дүрбэн үхибүүдые лэ абаад лэ ошохо. Но тэрээн соо би, Палам, Галан гурбан лэ ошодог байгаабди. Юундэб гэхэдэ хээтэймнай гэртээ байжа жаанараа, жаа үхибүүдээ, дүүнэрээ харалсаха. Тиигээд бидэ гурбаниие, но, дэн олон, тиигээд шууяатайшаг хадамнай гээд яадаг юм һэн гү. Тиигээд лэ нээрээ Маарагтын гоёхон тала дайдаар лэ амаргүй жаргалтайл һайханаар лэ үдөө болоһон лэ даа гэжэ һанадаг лэ даа. Нагаса эжымнай баһа олон юумэ үзэһэн хүн, нагаса баабаймнай һайнуудшье гээшэнь аргагүй зон. Нэгэ дахин хараалгажа үзөөгүй зомди. Баабай эжы хоёрнай гэжэ ямар һайхан 7 наһа хоорондоо зайтай. Баабаймнай Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнһаа ерэһэн хүн. Тиигээд эжыһээмнай долоо аха, 16-тай эжыемнай һамга абажа, энэл гэр бүлэ боложо, аха, түбхинэһэн. Тиигээд үхибүүд, бидэ долоон үхибүүд адли мүнөө наһатай болохо бүри хөөрэлдэдэг лэ даа. Айлай ганса үхибүүн шэнги ургаабди гэжэ, өөдөө болообди гэжэ. Хайшан гэжэ мандаа тиимэ һонёор иигэжэ үдэн, би нээрээ өөрыгөө баһа айлай ганса басаган шэнги. Нэгэл юумэ зорёо һаа, хэлэхэдэш гэртэхинш, заал һаа бүтээхэ. Ганса минии бэшэ, бултанай гээд лэ. Но хэн, Палам энэниие яаба, Галан тэрэниие гэхэ. Тиигээд хүгшэн эжымнай аргагүй һүзэгтэй, наһан соогоо элдэбын аймшагтай нагаса эжы, хүгшэн эжынүүднай үзэһэн. Тиигээд лэ хара багаһаа мэдээ орохоһоомнай хойшо лэ маани мэгзэм үдэшэ бүхэндэ бурхандаа мүргэхөөр ажаһаа. Һүзэгтэй. Аха. Үглөөгүүр бүхэндэ тахил юумэ үргөөд лэ, сэржэм юумэ үргэхэ. Тиигээд Мэдээ орохоһоо хойшо, бидэ хэлэндэ орохоһоо хойшо маани магазинынь хуу сээжээр мэдэхэ. Зай, дараахиие уншагты. Али үгы һаа, ондоо маани магазин уншагты гэхэдэнь, бидэшье оройл үрдилдэжэ байжа, һайрхалдажа байжал уншахабди. Тиигээд лэ Палам гээд намһаа тэрэ жэл 3 һара дүү хүбүүмни мүнөө Москвада ошонхой, үгы һаа байха байгаа. Хэрэг гараад, үхибүүдтэй ошонхой. Юун, 6-тайһаа ном уншажа һуршоо. Тиигээд манайдатнай номууд гэхэдэ Хоца Намсараев, тэрэ баабаймнай түрэһэн абга гээшэ ааб даа, хүгшэн баабаймнай аха. Табан томын хара ном байха, харанууд, хатуу гадартай. Тэрэ номуудые лэ үдэшэндөө баабаймнай сүлөөтэй һаа гү, али хуу уншаха бариха. Тиигээд бидэ уншажа һурахадаа хуу уншахабди. Тиигээд Паламнай 6-тайдаа тэрэ ном уншажа һуршахадань, би нэгэдэхидэ ороод байгаад, тэрэ ерээд үзэглэл юумэ гаргахадам, хажуудам ерэнхэй лэ затаганжа байдаг юм һэн. Тиигээд гэнтэ мэдэхэдэнь, баабайтнай Паламнай намтай адли уншадаг болошонхой байгаад лэ. Тиигээд лэ хүгшэн эжымнай дүүдээ мэргэн гээшэ, зай, Хоца абгайнгаа, Хоца ахайнгаа гэхэ. Хоца ахайнгаа ном асарагты, харахам, уншагты гэхэ. Тиихэдэнь би шангаар уншахаб, тиижэ байтараа Палам уншаха. Паламдаа үдэр бүхэндэ ягуулха, уншуулдаг болоо. Юундэб гэхэдэ, гэнтэ харан гэһээмнай, Галамнай арай тэрэ юумэнүүдымнай хуу сээжэлшэнхэй, тэрэ уншадаг юумэм. Дүүдээ мэргэн баатарыл. Тиигээд лэ хүгшэн эжымнай бэри хүхеэд лэ, үглөөгүүр бүхэндэ һургуулидаа ошохымнай урда тээ, үгы һаа, үрдеэгүй һаа, үдэшэ. Заал һаа, зай, Хоца ахайнгаа дүүдээ мэргэниие уншагты гэхэдэнь лэ, Паламнай лэ уншаха. Һүүлдэнь гэнтэ хэды шэнээн болоһон юм гээд, Палам хайшааб даа баһа наадахаа ошоод, орой болоһон байгаад, үдэшэ. Жаашуул эдэ, жаа дүүнэрнай унтаханхай, уже шууяагүй болоод байхадань, хүгшэн эжы эрхиеэ татажа һууһан адли хэлээ. Энэ Паламнай яагаа орой болошобо гээшэб даа, нөөхи дүүдээ мэргэн баатараа шагнаад хуу унтаха байгаалта даа гэжэ байтарнь, Паламшье тэрэ Хужарта нуурайнгаа эрьеһээ шаргаараа һолжоржо байһан байгаа. Тэрэ Фёдоров Сыбан юумэнүүдтэй жаагайнгаа нүхэдөөр, Даша, хэн бэлэй, Даша тэдэнээр. Тиигээд орой болошоо. Тиигээд хэмнай, Галамнай тэндэ гүйжэ тэрэ баһа би хэлэхэб гээб. Байтараа гэнтэ дуулан гэхэдэмнай лэ арай лэ дүүдээ мэргэн баатар, дүүдээ мэргэн баатарай тэрэ хүлэг лэ дүлэ татан ерэбэ гэжэ байжал уншашаба. Ну, хүгшэн эжы ерэл даа гээд, пеэшэнэйнгээ хажуудахи гэжэ жаахан һуури дээрэ һуулгаад лэ, зай, муухай хэлэл даа тэрэнээ гэхэдэнь, Галамшье үгы, би сценэ дээрэ байһандал адляар хэлэхэм гээд лэ, сэбсэхэ байгаад лэ. Бүхы поэмэ хуу хэлэгшэ. Сээжээр. Тэрэ ушар хөөрбэ. Тиихэдэнь би тэрэ номынь асараад лэ гүйжэ ошоод лэ, тэрэ абгай хүн шалагхам гээшэ. Тэрэниие харанхай лэ тэрэ алданаа гү гэхэдэм, орой лэ тэрэ зандань хуу даржаган уншаад лэ. Ганса тэрэниие бэшэ, Лермонтовой тэрэ зохёолнуудые, Пушкинай тэрэ поэмэ юумэ, тэрэ Полтава тухай поэмэ юумэ одоол сээжэ хуу мэдэдэг байһан. Тиимэ. Но минии дүүнэр хуу тиимэнүүд байһан лэ даа. Байһан гэжэ би юм ааб даа. Тиимэ. Аха, хүбүүн. Гэр бүлэ соогоо багынь даа тиихэ, зургаадахи хүн болоно. Тиигээд өөртөө сула һанадагби. Саанаһаа ехэ талаантай хүн байгаа гээшэб даа. Иимэ эгэшэ аханарай далин доро бүхы наһаараа нээрээ ябана лэ даа. Тиигээд минии дээдэ Баярма гэжэ эгэшэ, Баярмагай дээдэ Галан. Тиигээд тэрэ хүбүүд сооһоо Галан баханхай, минии баханхай гэдэг байгаа. Минии дээдэ бүри орой аргагүй тэрэ, орой. Далин доронь бүри. Мүнөөшье хүрэтэрөө. Дүмэжэ ябаа юм ааб даа. Орой бүри аргагүй хамгаалха, дүмэхэ, туһалха. Тиигээд мүнөөшье хүрэтэрөө наһа дүүршэнхэй һаань, эндэ тэндэ ябахада орой танигдаагүй хүн түһөөлөөд, намда дүтэлөөд, ши энэ Галанай дүү гүш? Тиимэ гэхэдэмни, үү, үү гээд лэ аргагүй болохо. Тиихэдэ намда операци хэһэн, али үгы һаа эжыдэмни гү, али дүүдэмни, ахайдамни. Тэрэмни аша хүсэн байна. Абарһан гээд лэ бүри орой аргагүй боложо байха орой бүри. Тэрэ нэрээрнь мүнөө хүрэтэрөө би тэрэ баһал хүндыдэ хүрэтэжэ ябана. Зоной хүндэдэ хүрэтэжэ ябана. Тиимэ. Тиигээд һанахадал аргагүй нээрээл багаһаа хойшо тэрэ эмшэлгэн болохо, эмшэн болохо. Эмшэн болохо гэжэл һанаһаа. Доктор болохоб гэдэг байгаа. Тиигээд кукла юумэнүүдые тэрэ жаахатан Баярмагайнгаа отолхихо бариха, тэрэ операци хэхэ гэжэ жаа байгаад. Тиимэ байһан тии. Тиигээд жаа байхадаа намайгаа одоол амаргүй мандаа дүүнүүдээ хамгаалха, тиигээд юундэ һайн шаасалдадаг байһан өөрөө. Тиигээд мандаа һургаха. Тиигээд намайгаа амаргүй һургажа байтараа лэ, тии, гэнтэ һанаа юм даа. Би тэрэ багадаа нюдөө гэмэлтэһэн. Тиимэ хүн. Тиимэ дүмэхэ баһа тии. Тиигээд тэрэ врач юумэнүүдтэй соревнованида табинагүй һэм, тиимэ хүбүү. Тиигээд дүү хүбүүе, Улзытые һургажа, тии, Улзыта баһа һайн шаасалдадаг байһан. Баһал кандидат мастера спорта болоһон. Тиигээд Баабаймнай баһа мэдэхэ, тэрэ баханхай. Һайн эмшэн, һайн операци юумэ хэдэг болонхой. Тиигээд элдэбын үүсэ юумэ хэлгэн болоходо, баханхайл тии баһал намайгаа дэмжэ. Би гаргахаб гэхэдэнь, баабай: «Үгы, үгы, боли. Гаршни хүндэ болошохо», — гэжэ. Ши хүбүүе, амитаниие, хүбүүе. Но, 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 но. Амидыруулха хүн хадаа. Бэеэ, гараа гамна. Гараа гамна, гаршни хүндэ болошохо гэжэ. Ши гарга гээд намда гаргуулха. Тиимэ, тиимэ. Гэртэхи хөөрөөнэ даа. За, үшөө нэгэ мэдүүлэл би хэлэжэ үгэел даа. Галамнай нээрээ мүнөө Галсан хэлэбэ. Бүхы зондо һанаагаа зободог байгаа. Ганса эгэшэ дүүдээ бэшэ, хүршэ хүбүүнүүдтэй. Түрэл гаралдаа бэшэ. Нютаг оронойнгоо, ород, буряад гэжэ орой илгахагүй. Тиигээд тэрэ һанаагаа зобоһон зондоо туһалхые оролдодог байгаа. Сэхыень хэлэхэдэ, һүүлшынгээ өөрөөшье ядахаар ядана гү гэхээр, һүүлшынгээ мүнгэ гаргаад хамаагүй гээд тэрэ. Аха, тиимэ, тиимэ юм болоод, мүнгэниинь дуташаба гэхэдэнь, зай, абагты. Аргын болоо һаа үгэнэбта даа, үгы һаань тиигээд буян болог лэ даа намда гээд лэ байгшан. Тиимэ һонин хүбүүн байгаа. Ондоохон манда соо. Тиигээд гэртэнь ерээд хоножо байхадашни орой ерэхэ. Орой ерээд лэ эсэшэнхэй. 7-8 час операци хэбэ гэжэ. Тиигээд тэрэ хүнэйнгээ түлөө һанаагаа зобохо. Тэрэ нэгэ жаа болоод лэ хонходохо, хэрбээ давлениинь хэрбээ, пульсынь хэрбээ. Хамаг юумэн хуу. Манай баабай хэлэгшэ һэн, энэ Галан хоёр хара мэнгэтэй гэжэ. Тиигээд тэрэ хирург болохом гэхэдэнь, баабай хараһан байгаа гээшэ даа. Энэ амаргүй бэрхэ хирург болохо, муу үбшэн юумэ орой дабажа шадахагүй гэжэ, хоёр хара мэнгэтэй хүн гайтай гэдэг байна тэрэ. Тиигээд хирург болоод, тэрэ элдэбын муухай үбшэнтэнэй зонһоо халдаггүй, энэ сэбэр ябаха гэжэ. Манай баабай хэлэдэг байгаа, Галаниие. Нэгэ дамжуулгамнай түгэсэбэ, Галан Дамбиевичынгаа мүнхэ дурасхаалда нээхэн зорюулһан дамжуулга хэбэ гээшэбди. Һайн даа, ерэһэндэтнай тэрэнээ үшөө дахяад дабшаад хэлэхэмни, «Баян хүбүүниинь» ехэ баримтата кино гаргаха, тэрэниие жэлэй дүүрэтэр харахабди. За, ажалдаа хуу амжалтатай, хуу һайн байгты, гэр бүлэдөө аза жаргалтай, урагшатай ябыт даа. Энээгээр манай дамжуулгамнай түгэсэбэ, дахин уулзатараа баяртай. Буурал буряад орон нютагтнай ажалай жолоо шанга барин ябаһан, арад зондоо асари ехэ аша туһа асарһан алдарта хүбүүд басагадаараа баян юм даа. Хурса ухаан түгэлдэр һонор мэргэн, энэрхы сэдьхэлтэй, бурханһаа табисууртай, бэлиг талаантай, буряад арадай эмшэн болон Орос Уласай габьяата эмшэн, Буряадай Арадай Хуралай хоёрдугаар һунгамал Галан Дамбиевич Гунзынов түрэл буряад арадаймнай үзүүр хүбүүдэй түрүү нэгэн мүн. Олон жэлэй туршада Буряад Уласай Семашкын нэрэмжэтэ эмнэлгэй хирургиин таһагые даажа ябаа. Медицинын эрдэмэй доктор, үндэр нэрэ зэргэтэй, абьяас шадабаритай дээдэ гарай эмшэн хүн байһаниинь суута гаранхай. Бүхы наһан соогоо хүнэй бэе махабад аргалха, ами наһа абарха уялга жэншэдэггүй нарин нягта сэбэрээр, үнэн зүрхэнһөө бэелүүлжэ ябаһан Галан Гунзыновай бүтээһэн буянта сагаан хэрэгынь хүн зоной һанаанда хэтын хэтэдэ мүнхэрэн үлэнхэй. Арад зонойнгоо түлөө арга шадалаараа, бүхы һанаан бодолоороо, эрмэлзэл хүсэлөөрөө Буряад Уласай Арадай Хуралда хоёр дахин һунгагдажа, ашата ажал ябуулаа. Галан Дамбиевич наһанайнгаа нүхэр Зоя Чимитовнатай инагай дуранай, халуун энхэрэлэй хүсэнэй баяр болоһон хоёр баатар хүбүүдые гарыень ганзагада, хүлыень дүрөөдэ хүргөө, мэргэжэлтэй болгонхой. Буряад эрын эрхим заабари заршам сахин хүмүүжүүлэгдэһэн баян дандар хүбүүдынь хүнэй зэргэ хүн болонхой. Экономист Баян Галанович, эмшэн Дандар Галанович хоёр хүбүүдынь эсэгынгээ нэрэ нэрлүүлжэ, абынгаа уг дамжуулжа, ажабайдалай уужам харгыгаар сэхэ сэбэрээр һалхалан ябана. Галан Дамбиевич Гунзыновай бүхы наһан соогоо хэжэ ябаһан буянта ажал хэрэгыень үргэлжэлүүлжэ байһан түшэг тулгуури хүбүүдтэй, эмшэ бэрхэ шабинартай, найдамтай энхэргэн нүхэдтэй, эльгэлэн һанаха аха дүүнэртэй, алдарта нэрынь хэтын хэтэдэ арад зоной мүнхэдэ дурасхаалда үлэхэ. Буряадай агууехэ уран шүлэгшэ Дондог Аюшеевич Улзытуевай суута шүлэгүүдэй мүрнүүд энэ хүнэй наһанай намтар зураглалгада тон дүтэ таарана. Гансахан хүнэй гансахан наһанай газар дээрэ охорхоншье һаа, үгэлһэн үгэ, үйлэ хүрэгынь хэтын хэтэдэ мүнхэ болтогой, мүнхэ болтогой.